Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak ing ei. Topan mimal kim a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Le tuni in ah hih i video tawh i gensuk dingin ah, hih tengah i muh mah bangin ah Pau Biak i dotna le dawnna ci ni maw, Pau Biak i hong dotnate dawnna ci ni in ah, hih bang thu hong dong hiam i cih takteh, siate Pasian mizat a om hiam, vangliatna a nei uh hiam cih dotna ka dawnna tawh kisai hong dot kikna tua video tungtawn a hong comment kikna hi in ah, tua in ah bang hiam cih leh hih tengah Pasian mizat i cihte koici theih ding i hi, i a leh sia Peter nihna a lian 2na sung teng zong hong gensak o sia. Tua ciangin ah khat hong gen kik pen John masa a lian 4na sung zong aw maw ci. In ah hih tawh kisai in ah dotna ahih manin ah dawng ding hi hang. A masa in ah KT channel subscribe hong piaksak nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na piaksak inla, follow, FB lampang pan ahi zongin ah share cihte ahi zongin ah comment cihte bel no i kizawh dan ci ni maw le. Le thu masa lut pak ni in ah, hih danin ah comment a dotna khempeuh pen dawn gaih zawh ding hi lo ahih manin ah, tu in ah hong om masasa pen kong hanciam a, mailamah dotna hong tam leh zong hong comment ngei leh tha hong pia, subscribe hong meksakte pen, bangci dia mipi a dangte comment sangin ah kithupi lak zaw deuh ding hi. Tua ciangin ah tua sangin ah a kithupi lak zaw dingin ah ka man het kei phial zong kong hanciam taitai ding pen Super Thanks hong pia a, tuate comment ah tua hong gensak o, tua thu, Lai Siangtho tua dan tua dan thu hong gensak o cih a om leh tua bel hun ka neih masak penpen ah hong gen pah ding hi. Tua tawh kisai bel maw. Ahi hang tua lo a dang khempeuh pen hong gen lo ding hi cihna bel hi lo in ah, hun ka neih leh hong gen veve ding in ah, hun ka neih kei leh hong theisiam leu cin cih mate. Tua khat a gen nuam hi ing ei. Le i thu ah lutsuk pah le hang ut ing. I dotna tawh kisai in ah hih danin ah i et tak ciangin ah, John masa a lian 4na sung i et takteh, tang 1na, tang 2na, tang hih simsuk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, kamsang a kineihkhem tampi hong om khin ta hi, ci-in ah tang 1na tawpna ah na gen a, a patna lamah kikem un. Kamsang khempeuh maw taw, na um kei un, kha ka nei a ci mi khempeuh na um kei un ci ahi zongin ah, teltakin ah hong gen hi. Tua ciang tang 2na i et tak ciangin ah bang na na ci hiam cih leh, kha nei ing a kici khempeuh na um kei unla, ahi zongin ah tua kha pen a man le man lo na theihtel nading uh pen hih dan hi ding hi, na ci-in ah tang 2na na gelh pai ve. Tua pen bang hiam cih leh Lai Siangtho mah sim ni aw. Pasian Kha sawlna tawh thugente le a dangte bangci khen theih ding na hi uh hiam cih leh, Jesu Khrist pen mihing bangin hong pai hi ci-in a gente khempeuh Pasian Kha lamlahna tawh thugen ahi hi, na ci ahi ve maw. Jesu Khrist pen bangci a leh mihing bangin hong pai hi ci-in a gente ci ahi ve maw. Tua i tak ciangah Jesu thu a gente, Jesu thu a gente pen, tuate i kamsanna, tuate i hilhkholhnate pen a man, a thugen khat peuhpeuh pen a man hi cihna suak ahi ve maw. Tua leh i tel zawkna dingin ah kamsang man lo maw, kamsang man lo om ding cih hi-in ah, tua ahih manin ah kamsang khempeuhte i thu um kei un, hong ci ahi ve. Tua ahih ciangah hih tengah kong lak nop in ah, kamsang khempeuh pen man lo ding hi ci lo hi ei. Kamsang om ding a, tuate lak panin ah a man lo om ding cihna hi. Na khat peuhpeuh pen a man a om khit takteh a man lo na om thei hi. Tua ahih mah bangin ah pawlkhatte in hih pen bul lak in ah thupi lak lua in ah, kamsang khempeuh a man lo dan ding le kamsang khempeuh pen up loh ding dan a lau ahi ve. Tua dan hi peuhmah lo. Hih Lai Siangtho i hong gen nopna zong tua hi lo. Pasian Kha lamlahna tawh kamsang mi om lo mahmah hi. Ahi hangin ah a a kineih khem kamsang pen om ding ahih manin tuate lakah kikem un a ci bek ahi ve. Kamsang khempeuh na um kei unla na nial un ci lo hi. Kamsang maan lo hong om thei ding ahih manin kamsang maante na theihtheihna ding uh inah hih bang ahi hi na ci inah a kitelin tom gensuk ziau le hang. Kamsang maan lo i cihte inah a Lai Siangtho i sim takteh leitung thu peuh gen dingin, tuate tawh a hun uh bei lel ding hi. Ahi zongin a kamsang maante i thugen ding pen bang hiam cihleh Jesu Khrist pen mi bangin hong pai hi cih thu a gente cih takteh bang a gen nuam hiam cihleh Jesu Khrist i cih pen tanglai Pasian mi banga hong pai ahih manin amah bek Pasian om a, tua Pasian bek inah leitung mite hong it lua mahmah ahih maninah a tapa hong sawl cih bang hi lo a, amah mah hong kiniamkhiat tawm inah tua Jesu Khrist pen tanglai Pasian mi banga hong suak hi ci-a um a, Pasian khat hi a ci vinven ci diam aw, a ci tiuteute, tanglai a kamsangte khempeuh in zong Pasian khat thu mah a na gelh tangtang mah banginah, tua mah banginah tua Pasian khat i cih pen muh theih lawn theih inah mi bangin hong suak a, tua pen Jesu hi. Amah pen a hun zui inah hong kilaih dimdiam hi a, Pa hun a Pa bangin thu gen a kimu lo a, awte ging pampam a, Tapa hun ciang Tapa bangin hong pai a, Kha Siangtho hun ciang amah Tapa ahihna pen si in kivui in hong thokik a, van ka hi. Tua paninah Kha Siangtho tawh hong ompih a, a hun zui inah hong kikhia hi diamdiam i Pasian hi ci-a a um a sang ngiatte i thugen pen man ding ahi na ci ahi ve. Tua mah bangin amah pen Pasian a i up theih a i san theih tak ciangin tua Kha i sungah hong om a, tua i sung paninah a gingkhia thu le la khat peuhpeuh pen thuman, thunungta hong suak cihna hi. Tuate i thugente pen a uphuai thute hong hi a, tua dan ahi lo khempeuhte i thugen pen uphuai lo cihna hi. Tua leh i gen nop inah khaman le khaman lo om cihna hi a, khamante i thugen pen Jesu Khrist pen mipum bangin, tanglai Pasian pen mipum bangin hong suak a, tua in Jesu hi, Pasian khat hi a cite i thugen man hi cihna hi pah hi. Koi kaihkaih kei inah mantangin gen leng tua hi pah maw. Tua cianginah kamsang zuau i cih pen a upna uh zong a tel lo, a uppa uh zong thei lo. Khatvei le Topa thu gen, khatvei le Pasian thu gen, khatvei le Jesu thu gen, khatvei le Kha Siangtho thu gen, hih teng thum khenkham gawp inah, hih teng li ahi zong nga ahi zong khen gawp in a ut zahzah Pasian phasak, tua danah ut bangbanga mi kiangah thu a hilhsawnte, tuate pen zuau thei kamsang kici hi. A kitel nam maw? Inah tua mah banginah nang hih Lai Siangtho kammal Pasian humop na up le pen hih Lai Siangtho pen na letpah tinten ding hi pah hi. Tua ahih maninah mite inah koikoi daninah a gen zonginah na up le na letpah tinten ding pen hih i Lai Siangtho hi. Tua pen i kha nuntakna dinginah kisam hi. A nihna ah bang gen hiam cih leh Peter sungah hong dotnate mate, Peter hih sungah sia man lo maw, kamsang man lote le sia man lote thu na na kigen ahi ve. Hih sung thu pen gen nuam het kei inah, bang hang hiam cih leh, pawlkhatte pen sukha ngelngel kha ding hi. Tua cianginah i thugen zong na kitomtan dinginah, hua daninah a na viral gawp ding zong kidah veve maw. Inah ahi zongin a tawp dong mah na na etsak leucin lunggulh ing ei. Inah sia man lote cih focus zaw deuh ni inah, tua in gen ni inah, sia man lote i omdan ding pen bang dan hi ding hiam cih leh, a man lote i gamtat dan pen hih dan hi mawk ahi ve. Amaute a tankhia Topa nial ding ci. Amaute a tankhia ci ngiat ei. Eite hong tankhia kua hia le guai? Eite hong tankhia si a kivui a thokik kua hia le? Jesu mate. Jesu a nial limlim. Jesu a nial limlim. Jesu in Pasian hi ci a nial. Pasian nasem a om leh zuau thei kamsang hi ci gen nuam pah ing. Tua mah banginah tua Jesu pen Pasian a sang thei lo a, a hemgen thapaite pen, tua pen zuau thei kamsangte in sia man lote hi pah hi. Nihna ah sum ngahna ding bek a gente, tuhun cianginah Pasian nasemte pen khat veivei ciang thuman kigen ngam nawn lo inah, i mipite in ah hong pakta kei kha leh ci ve maw. Hih zong pen gen dia ka koihsa hi in ah, gen gai nai kei ni, nidang ciang zomzaw ni in ah. Amau deih bangsia hun khat ciangin ah kicial ding ci ve maw. Lai Siangtho sungah tua bel hun khatte subject khat in ci ni. Amau i deih bangsia cial ding a, amau i zaknop a gen thei siate cial ding hi ci. Tua ding hi lo ahi ve. Sia i cih limlim Pasian nasemte in ah Pasian thu, Jesu thu mantaka gen dingin tua pen mipite a hilh ding hi ve. Mipite in hong deih, hauh theihna thu i gen mana tua hong cial cih bang hi lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah sia man lote pen tua ci uh hi. Sum kingah zaw e, love gift kingah zaw e, tua ci le hoih zaw e ci-a thugen, Jesu thu sanga hauh theihna, let theihna bekbek khawng hong deihsak tawh a kibat hang amah le amah adingin ah a nasep pen sum nasem hi pah hi. Tua pen Pasian in deih lo ahih manin ah hih tengah Lai Siangtho sungah na na en le uh cin, Peter nihna maw, a lian 2na sungah na om hi. Sum ngahna ding bekin thu a gente pen mi khemkhemte hi. Mi a khemkhemte ahih manin ah hih pen sia man lote nasep hi pah hi. Tua ciangin ah hangsan ci. Hangsanna zong na gen ei guai. Hangsanna pen bang dana hangsan na ci hiam cih leh, hangsan lua liang uh ahih cianga vantunga om thute, ahih kei leh vantung thute khempeuh nangawn zong hangsan lua in gen ziahziah ngam in, gensia ngam hi ci ve. I gen nopna ah hih i gen pen bang hiam cih leh, kha thu khawng, Pasian thu khawng, vantung mi thu khawng, vantung thu khat peuhpeuh khawng pen a gensia i lawmlawm aw a ci mate. Tua dan Pasian nasem a om a, i theih ziau dingin ah Pasian humop Lai Siangtho kammal pen deih loh deuh khawng nei a, a nawlkhin ngam ekte, Lai Siangtho in Pasian khat hi ci napi in a sang nuam lo ngeute, tua pen Pasian thu nawlkhin ahih manin ah sia man lote hi pah lel hi a ci hi nge ken maw. Tua ciangin ah tua pen hangsan lua ahih cianga Pasian thu zong a nial ngamte hi. Tua ciangin ah 2na i 4na ah, 2na a neu 4na ah, theih loh thu gente, a theih loh thu a gen Pasian nasem om thei hi leh kilawm hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah amau humop Lai Siangtho sungah, ka mite in ka aw za in kei hong bel a, ken amaute ka thei hi, ci hi. Sawltak Paul in zong bang na ci, mite in a theih loh thute gen hi ta mah leh, ken ka hih leh ka biak Pasian ka thei hi, ka tel hi, na ci lel lai ve maw. Tua ahih cianga Pasian thei lopi khawnga thu a gen, Pasian thu khawng thei lopi khawnga a paupau, Pasian nasem a om khak zenzen leh tuate zong pen a man het lo Pasian nasem hi pah hi. Ahi mai ve, a gen ding thu pen thei kei mawk leh a gen ding, a pahtawi ding pa i thu, a tangthu beek them beek a theih kei takin, tua thei lopi in gentehna in Kawlten cawngia ci-in ah, mawtaw khat pen a hoihna gen nuam dingin ah, phatgawp dingin zuak nuam ding, a gen theih kei mawk leh min piangsa lo ding hi. Tua ahih ciangah na khat peuhpeuh pen i phat nop leh tua i phat ding pa i thu i theih kul hi. Tua leh tuni-in ah en kua phat? Pasian phat. Pasian phat, Pasian pahtawi i cianga, ama minthan nading na sem i cianga, ama i thu, ama i omzia, ama i pianzia, ama i nasepzia i theih kei a leh bel a bang nasem hi mawk ding hiam mate? Siaman lo hi pah hi maw. Tua ciangin ah a theih loh thu a mawk gen ahih manin ah siaman lo le sia lauhuai mahmah khat hong suak pah hi. Tua ciangin ah a banah ci ziau ni in ah, numei bekbek lunggulh in ah a buaipihte, nu le pa lam maw, nu le pa, nu pianna nu le pa hi lo in ah, numei hihna le pasal hihna a buai. Hih zong pen Pasian nasemte kikep mahmah nading hi in ah, Lai Siangtho in deih vet lo maw. Tua cianga nu le pa vai khawnga a phengtat, a paktat, tua dan nam limlim Pasian nasem a om leh, gentehna in ah, ama i Pasian nasem hun bit a lut hun kibang lo mihing pen, kum 50 khit cianga zong lut zong, kum 30 khit cianga lut om, kum 20 khit cianga lut om, Lai Siangtho sangkah lut suak zong om. Pasian sapna ngah i ciang vua kum tam khin ta leh a lut zong om. Tua pen nidanga piat mahmah Pasian nasemte om ahi ve. Nidanga zu le sa tawh a piat mahmahte om thei hi. Tua ahih ciangin tampi tak zong i theih om in cin, tuate bel gen kei hang in ah, amau i pianthak ma a thute bel a tuam a koih ding hi maw. A hiang piangthak khin Pasian na bang sem zazen in ah, numei bekbek a buai thapai a, tua dan a a pheng gamtat a om le pen, tua pen upna nei vet lo, a laitan a pilna in cin ahih manin Pasian nasem a lut maimaite bek hi. Pasian sapna ngah taktakte tua ci gamtat lo ding hi. Tua ahih manin ah siaman lo i cihte lakah tua zong a kihel ahi hi. Tua ciangin a banah huaihamna lungsim bekbek a neite, huaihamna lungsim bekbek a nei dingin ah Pasian ama nasemte deih lo ahi ve. Tua ahih ciangin mi khual ngiat lo, mi tua ci kha leh, mi hau zaw kha leh ci a mate, a patau kei, ama ding bekbek a na ngaihsun, a met nading khempeuh zong amah mah kibulhgai, gensiat nading, kosiat nading hi leh lah upate khawng a mawhsak den kei. Upa teng khawng, board sunga teng khawng, ahih kei leh makai thunei deuh teng khawng, khat le khat suttuah a, ama angsung ding bek thei a, a hau zaw deuh tawh kipawl maw, a zawng zaw deuh tawh kipawl maw, a thahat a thagap zaw deuh tawh kipawl maw khat a, na sem a pawlpi a sutuah a sukham gawp nam le ama angsung ding bek thei a, sum le pai vai-ah a huaiham mahmah Pasian nasem a om khak zenzen leh tua zong Pasian nasem man lo hi pah hi. Tua ahih manin ah kamsanna man lo, Pasian nasem man lo, sia man lote hi pah uh hi. Tua ahih mah bangin ah hih i gensuk, gen ding tampi tak om. Tuate lakah kong lakkhak thuguk khawng bek hi maw. Inah a sagihna le a tawpna ka gen nop inah, hehpihna, itna, lungduaina, thuakzawhna a nei lote siaman hi kici thei lo, siaman lo hi mah i cih kul hi. Tua ahih manin sia khat inah hehpihna i neih kul hi, itna i neih kul hi, lungduaina i neih pel lo a kul hi, thuakzawhna zong i neih loh a phamawh hi. I manna man loh nang kisat in hong kibang khat mah le zong thuak tinten a kul hun om hi. Tua dana thuak zo lo, hehpih zo lo, it zo lo, i lungduai zo lo hi mawk leh, tua pen Pasian i hong thuhilhna tawh kilehbulh vilvel ding ahih manin ah siaman lote hi ding hi hang, hi ding uh hi. Tua ahih mah bangin ah siaman i cihte pen gen kul nawn lo inah, hih tengah i gen, hehpihna nei ding, itna nei ding, lungduai ding, thuak zo ding, mate. Tua dana kipan inah gen ding tampi tak om ding hi. Pasian thu pen liansak ding, Lai Siangtho min bangbang a gen zong a Lai Siangtho a dinpih tintente hi ngiat ding. Tua pen a kisam hi. Tua ahih manin ah tuni inah i dotna a omna tungtawn inah a gen i hih manin ah, biakna vai-ah zong dong tuan lo, doctrine vai-ah zong dong tuan lo ahih manin ah, ken zong tua pawlpi, tua pawlpi cih hong gen lo hing. Kei pawlpi zong a thei om ding, a thei lo zong om ding. Tua ahih mah bangin ah pawlpi tawh buai ding hi masa lo a, Pasian kammal ahi a nungta, ama i humop Lai Siangtho gen bangin ah i theihna tan a kihawmsawn i hih manin ah, tuni in hih a tawp dong a ngai mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, tanglai Pasian mi bangin ah hong pai-in amah hong kiniamkhiatin mihing tektek bang sun in ah, tua pen i biak tuni dongah amah i pahtawi Nazareth khuami Jesu hi a, tua Jesu in ah na nuntakna thu hong nei hen la, na hihna, na vaihawmna, na bangkim ah Topa hoihna a mu a tanu a tapa Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Lungdam e. Nang a tawp dong na en mawk na hih manin ah, nambat 1 comment ah na na gelh aw, a dang comment lai na gelh ahi zongin ah nambat 1 kuansa kuan pei suan na na koih ciuciu ci naw le aw. Lungdam mahmah ei le.